Sê. Serweriya dîrokî ya nehê. Amacê komplo çi bû? Amacê komplo çi bû? Dewletê dagirker çima komplo ava kirin? Çima ser serokatî ev komplo dane meşandin? Ev bendeka bendê dî zaten rol û misyonê ciwana wê çi bê? Wê çawa pêşiya vê komployê bigirin? Ew nake were nîqaşkirin, ew nake jî wê ser nerîn werine girtin. Heval giştî karin ji bo vê nake nerînê xwe bidin. Hîn jî çareseriya pirsgirêkên Rojhilata Navîn hêzên ku mudaxele kirine reng û rengê mudaxelekirinê riyên çareseriyê çi ne? Ji ber ku Rêber Apo ji merheleyê xwestin dûr bixînin û nehiştin ku bibe aliyekî çareseriyê, ji ber wê aloziya Rojhilata Navîn sedsala çû ji xwe çareser nebû û sedsala em tê de qeyran, kuştin, îbade, şerê li hember jina, kuştina û qetilkirina jina û texîratên demografîk ku tên çêkirin hemî ji ber ku nehiştin ku Rêber Apo bibe terefekî çareseriyê. Komploya nehê cotmehê ne bûyerekê asayî ye, divê baş were fêmkirin. Ji bo koçkirina komployê min aştî li şûna şerê ku hêzên komploger li ser me ferz kiribûn hilbijartibû. Tevî hemû zehmetî û astengiyan min ji ber rêz û hesreta xwe ya mezin ji bo we dev ji vê armanca xwe berneda. Di dawiya sedsala bîstan de piştî pêvajoyeke amadekariyê ya dirêj êdî li seranserê cîhanê komplo û darbeya li dijî vîna azad a gelê Kurd gav bi gav dihate meşandin. Dema ku em careke din li filmê binêrin, wê were fêmkirin ku ev plan bi eslê xwe ji Londrayê di destpêka salên notan de û mebest ew bû ku di asteke navnetewî de were meşandin. Tevî ku pîvanên planê li Tirkiyê kêm an zêde têne zanîn, mezinahiya Ewropa û ABD bi zelalî nayê famkirin. Ger em dîmena wê ya navnetewî nebînin, Nirxandinên me dê bi kêmasî bin. Dema nirxandina komploya nehê cotmehê ya 1998 an pêdivî ye ku merov pir bi hişkî û ji dil analîz bike ka zemîna Rojhilat û Navîn tê çi wateyê. Min nêzî 20 salan pratîk li ser vê axê derbas kir. Ez di gelek têkilî û lêkolînan de bûm. Pêşketinên dîrokî yên girîng de me. Ev geşedan bi çi reh û giyan li ser min çêbûn û ez çawa dikarim ragirim Divê di her warî de were fêmkirin. Dîsa di nehê cotmeha 1998 an de piştî polîtîkaya zextê ya li hemberî pêvajoyê sedema ku min Ewropa ji çiyê hilbijart pêşxistina riyên diyalogê bû. والقيم التي أسسها مثل المرأة، الحياة حرة، جن جيان آزادي، انتشرت في شوارع إيران وحول ضفاف الفرات، حيث حكمن وهن المناضلات اللواتي ستحررن كل من يولد على ضفاف الفرات. أن التسليم في شنغال الذي يتعارض مع كل هذه القيم والإرث تحول إلى خيانة وتعاون واضح الذي لم يتمكنوا من الجريلا. قاموا تحت ظل علم الحزب الديمقراطي الكردستاني بدكي، حيث أنهم بأقذر الوسائل وعبر الغازات السامة والأسلحة الكيماوية يسفكون دماء مقاتلي الحرية الكرد، أولئك الذين لا يقولون شيئا عن جرائم الحرب التي ارتكبت بحق جريلا، يطاولون على مقاومة الشبيبة الكردية التي ساعدوها بروح فدائية. أطلق عليها مسيرة الإنسانية والحرية، وبدأ بالبحث والتحليل والنضال لحد الأعلام عن الحزب الذي يستند في إيديولوجيته إلى المقاومة والعدل والوصول إلى الحقيقة والحرية والحياة بكرامة ضمن رحاب الوطن الذي من الواجب الدفاع عنه وحمايته وتخليصه من العدوان والاحتلال والفكر. السلطوي والدولتي الذي يتحكم فيه منذ آلاف السنين. فالقائد عبد الله أوجلان رفض العيش أو التعايش مع حقيقة إن الوطن مستعمر ولا يستطيع التعبير عن وجوده بهويته وثقافته على تراب وطنه. والقائد كان على دراية بأن المضي في هذا الطريق ليس سهل ويتطلب فكر حر وقوة جبارة لدحر هذه الذهنية. لذلك وهو في عمر الشباب عرف مدى قوته. قيمة التي تحلل وقائع المؤامرة الدولية على القائد عبد الله أوجلان. أنني أضيف على ما تم سرده بدور الريادي للشبيبة بنشر وتوعية فكر الأمة الديمقراطية على كافة فئات المجتمع المنخرطة تحت سقف الإدارة الذاتية وخارجها، متمثلة بهيئة الشباب والرياضة، لإعداد حملات توعية وإعداد مشاريع لنشر هذا الفكر. Serok Apo azadiya xwe hemî da ji bo me, ji bo gelekî miletekî azad ava bikî. Serok Apo gelek tişt ji ber me kirine, lazim e em jî vê tiştî em cem xwe em giran bibînin û em jî ji ber mînakê tiştekî bikin ku ino piştî 23 sala em serokê xwe azad bikin. Komploya hatiye ser serokatî ne ser serok tenê ye. Komplo ser me jî tê meşandin. Dema serokê me ne azad be, em jî ne azad in. Yani serok her tişt ji ber me kir, ji bo ciwana kir, ji bo jina kir, lazim e em jî heqê vê azadiya înakê bidinê de. إنها امرأة وثانيا إنها شابة، فتقع على عاتقنا وعلى عاتق أي امرأة بالمسؤولية الأكبر لنشر الفكر الأمة الديمقراطية وحرية المرأة لفشل المؤامرة الدولية على الفيلسوف والقائد عبد الله أوجلان. ولكن يتوجب علينا كلنا أن نكون يد واحدة، أن نكون كلنا بفكر ونهج القائد عبد الله أوجلان، أن نستمر ونقاوم من أجل الوصول إلى مشروعنا الذي وصلنا إليه بفضل تضحيات ودماء شهدائنا الذي عاهدناهم بالاستمرار.